мұның ішінде қымызды пісіп жіберейін. Бісміллә рахман рахим. Көбіге қаймақ жағылып, тобылғымен ұсталған қымыз. Неге қымызды сүзіп құйып алдым. Көңіл қақпағын жауып қояйын. Бісміллә деп. Бізде тоқпен пісетінде піскіш бар. Бірақ дегенмен, өз қолыңмен пісіп, өз қолыңмен баптаған қымызға ешқандай қымыз жетпейді. Солай, жігіттер қыздар. Бүгінгі дайын болған, сатылымға шығарылып жатқан қымыз, бағасы 1500 теңге литр.